Aphi amanga am, sanibonani molweni ndanamkela kwezaseTV ngesiXhosa. Phakamani ke guys, usuke uSibongile wawuhlala ecaleni kokwenzo ke phaa phantsi after belwile. Apha afike khona ke wambalisela into yoba i-operation katatakhe ke ipostponiwe ngenxa ye-BP ephezulu. Ukwenzo ke uthe ke masithembe uzoba rayithi soon. Wabe sesithi ke uPhakamani, mna andifuni kwanto izawukwenzeka uba ndilahlekelwe ngutata apha. Wathi ke ukwenza ndiyavelana nawe cause mna ndisandolahlekelwa ngowam utata ebendimbiza ngotata iminyaka yonke le. Usizi ke belubhalwe ebusweni kubo bobabini ke abafana bakaqaphelani. uPhakamani ke uye wathi sisa ke inqindi lakhe ngako ukwenza sithi sirayithi na, bangqinelana ngelithi ke barayithi bobayi-two. Ukwenzo ke uthe ke esendlini yakhe ezihlalele kwafika uPhetheni. uPhetheni ufike wazochopha apha ecaleni kokwenzo ke engekathethi enjalo. Ukwenzo wavele waphakama wamshiya apho. Oko ke shiyekela usizanyana ke uPhetheni because ukwenzo akananto angayithetha naye. KwaDlamini abasebenzi bakwaDlamini ba-worried ngedrama ekulams bathi kumele ke bake bayithandazele yonke le nto notata uQaphelani aphile kwesaa sibhedlele. Bathe besaqala ke bethi bayathandaza beva ngento ethi godlo, bayeka naloo mthandazo bothuka bebuza uba yintoni. Kwagijinywa kwaleqwa efestileni kuyokrotya uba kwenzekani. Xa kufikwayo babone umntu ke, bathi bambone eqabela then bagijima bethi bayawuphuma ke, simazi ke noba bade babe bayamfumana na. uPhetheni ke caba apha uphuma kwakhe kukwenzo ulibangise straight kuSam ke eXhopho. Apha afike khona wambongela ke sithi hayi ntombazana usebenzile. Umahluko nje kukuba yonke le nto i-affecta abantu abangenzanga nto, yonke le nto ihethisha nje abantu abamsulwa. Kodwa ke ethi andikusoli kakade xa ngaba ukwiwo nomntu usebenzisa noba sesiphi na isikhali. Ethi ke ebengatsho into yoba bangaze bafike kule position bakuyo. Ifemeli yakhe njengangoku iphelile. uSamke ke uthe ke ndandikunqandile oko bekade kuthuleke engathethi. Wathi kodwa Phetheni ndakunqanda, ndakuxelela futhi ukuba ndawuze ndikufumane ukuthula mhla ndaziphindezela kuwe. uPhetheni umbuze ukuba why ungazange uyithathe imali endandikunike yona ngoba uyazi ubana ndingakwenzela noba yintoni na. uSamke uthe unandixelela ngemali, nam zange ndikwazi uku-understand uba njani umngani wam andenze kanjeyana, ungazihluphi nokuzihlupha nakancinci and undixelela ngemali. Hayi, imali yokwenzani? Into owayenza kum ibuhlungu kakhulu, yatshintsha impilo yam yonke. Imali yayingeke indincede nganto. Njengoba nawe usitsho ubungani bethu buphelile. uPhetheni uvele wamkhumbuza ke guys ngotitsha wabo ethi ngutitsha Lukhumalo abebethanda ukuncokola ngaye xa begoduka besuka esikolweni. Ethi yamkhumbula naye, yayikhumbula naye into babeqhela ukuyitsho xa sebezixelela into yoba okanye yena xa sezixelela uba ubabambe apho bancinci khona. Wabe sesithi ke xa igqiba wathi checkmate. So khange aphendule kuSamke guys, into etshoyo into yoba ininzi into ene-history phakathi kwabo bayi-two. Asiyazi ukuba bathetha ngantoni xa bathetha ngalo titsha Lukhumalo, kwenzeka ntoni njengoba sesithi checkmate. uSibongile ke guys ubuyele esikolweni uzama ukumenza ke abe live njengabantwana bonke because uthi khona imvume ethile ezofika and uSibongile uyayithanda. But uSibongile uthi worried ngokwenzo and ubomi bakhe nje buyimesi, worried nje ngayo yonke into, akazi uba uzophuma kanjani ngayo kuyo yonke le nto eyenzekayo because nje une-stress. uVusi ke guys ungena ekamereni yakhe umkakhe ebhizi ethambisa, yena u-excited ngoba ebeyokwenza i-prostate test. Apho kafike khona wayipasa, ukhombisa ke umkakhe kuyamxelela into yoba le nto ichaza into yoba mna ndiphile kakuhle. Ugcina umvuyele kodwa wamkhumbuza uba ungalibali kaloku uba thina apha sisezi-spectators. Ukwenzo ulungiselela uba abe yi-CEO wena ubhizi ufuna sicelebrate ama-results akho apha. uVusi umbuze ukuba ufuna ndenze ntoni, ufuna ndenzeni? Ndiqhubeke ndinyonyobele ifemeli yam le uyibonayo uba iyachitheka, wena ubhizi ufuna into yoba mna mandibebele. Ugcina uthe umamakho akandifuni, angandigxotha nanini na apha and andikho safe njengangoku. uVusi uthi ayikho ke loo nto leyo. Watsho umkhumbuza ukuba oyena mntu walanda wena ngeli xesha wawumkile apha yayindim, ndiyokucenga ndikucengela into yoba masilungise umtshato wethu, namhlanje uthetha kanje. Uthe ke ugcina ke into endingayicela kuba mna ndiqhubeke sihlupheke. Why ke wena kwinto bungalungisi into umtshato wethu uwenze ube ku-in community of property? uVusi uthe hayi khawume kancinci ngedrama sisi,
khululeka ugcwale uyibhafu. So ugcina ke guys ebeflathele lapha ngokugcina ubonakele enqumile ejonge efonini okucaba kukhona imessage eyangena emenze wasmile. Ubonakele ke guys ephume phandle engasemotweni kaPhakamani okusho into ba imessage ibisuka kuPhakamani ebuza kuye uba uyithathe phi inamba yami. Phakamani kangamphendule kusuke wathi nje ngena emotweni. Gcina ke wadelela esithi ndingene kwisikorokoro sakho uPK uya wathi ke kulungile ndizohamba ndikushiye ungazi noba bendizubizele ntoni ke apha. Wangena ugcina ke esithi ke ndine 5 minutes kuphela. Ungene nje kwathuleka ke emotweni besisithi oh hayi uba uthethi ke mna ndiyaphuma. Phakamani uye wambamba ke sana ngengalo emsondeza kuye baqalisa bakhisana. Khangalibazeke guys ugcine engakhange amtshove amsuse kuye uPhakamani. Nguye okhulule igawuni yakhe, nguye obegibela ngaphezulu kuPhakamani kweso sikorokoro semoto kaliba yena. Hey benditshilo asazi ke guys bizophelela lapha into yabo. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi bye.